Jest takie miejsce na północnym Podkarpaciu, w powiecie mieleckim, o którym mało kto wie. Rezerwat pięknych buków. Buczyna na Cyrance. Żeby tam dojechać, trzeba wyruszyć drogą na Kolbuszową, na Rzeszów i w Przyłęku skręcić w prawo. Początkowo jedziemy przez wieś asfaltową drogą, a potem droga prowadzi nas przez trochę podniszczony asfalt, a następnie już, kiedy miniemy szlaban, idziemy drogą leśną, szutrową, wśród leszczyn i powoli zbliżamy się do tablic informacyjnych, które informują nas właśnie o tym rezerwacie. Jakie zwierzęta tutaj żyją, jakie ptaki możemy tu spotkać. W głębi widać gdzieś drzewo świeżo wycięte, jakieś dziwne poplątane konary. Skręcamy jeszcze leśną jedną drogę i zbliżamy się do kolejnych tablic informacyjnych, które już bardziej dokładnie pokazują nam, gdzie jesteśmy. A tutaj niespodzianka. Za chwilę zobaczymy mrowisko. To już teraz rzadkość w lesie. Czasami trzeba dość długo chodzić, żeby zobaczyć taki kopiec, który zrobiły sobie mrówki. Teraz już wchodzimy do prastarego lasu. Rozpoczyna się las bukowy. Najpierw drzew nieco młodszych, a następnie już wyłaniają się ogromne, ponad stuletnie buki. Rezerwat jest w nadleśnictwie Tuszyma. Przed wojną lasy te były własnością prywatną. Pisał o nich m.in. profesor Władysław Szafer, który zachwycał się ich przyrodą. Można powiedzieć, że był odkrywcą tego wspaniałego miejsca. Na terenie rezerwatu jest około 60 gatunków roślin typowych dla lasów liściastych. Między innymi kostrzewa górska, rośnie tutaj buławnik, mieczolistny i czerwony, podkolan zielonawy, bluszcz, czosnek niedźwiedzi, złodź żółta, wiąz górski, wawrzynek wilczełyko, kruszyna pospolita, kalina koralowa i kopytnik pospolity. Z fauny można spotkać płazy, między innymi ropuchę, a z gadów padalce. Z ptaków można tutaj wypatrzyć sójkę, szpaka, gila, grubodzioba, ziębę, świstunkę leśną, sikorkę bogatkę, kowalika, paszkota, kosa, mchówkę żałobną i małą, dzięcioła zielonego, dzięcioła dużego. Są też tutaj nietoperze, nocek duży, mroczny, późny i borowiec wielki. Są tutaj też jeże,
wiewiórki, nornice, lisy, borsuki. Można też napotkać dzika, sarnę i jelenia.